Баххуыс кӕнынмӕ алкӕддӕр цӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны зынгхуыссынгӕнджыты службӕ абон бӕрӕг кӕны юбилей. 160 азы размӕ нӕ республикӕйы фӕзынд фыццаг зынгхуыссынгӕнӕг къордтӕ. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы ирвӕзынгӕнджыты сӕрмагонд хайад равдыстой сӕ арӕхстдзинад ахуырты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Спецчасть диспетчер Каргинова. Принято. Телефоны дзӕнгӕрӕг. Диспетчер фӕнысан кодта хъӕугӕ информаци. Рацийы руаджы йӕ фӕхӕццӕ кӕны зынгхуысджытӕм. Телефоны дзӕнгӕрӕгӕй фӕдисы тахт акӕныны хсӕн рӕстӕг вӕййы иу минут. Мӕнг зынгсирвӕзт ӕрцыд дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Адӕймаджы цард бахъахъхъӕнӕн ис ирвӕзынгӕнджыты сӕрӕн ӕвнӕлд ӕмӕ цӕттӕдзинады фӕрцы. Сӕрмагонд хайад ифтонггонд у зынхуыссынгӕнӕн, ирвӕзынгӕнӕн хъӕугӕ гӕрзтӕ ӕмӕ бастдзинадӕй. Се хсӕн зынгимӕ тохгӕнӕг мобилон робот. Кӕд бакӕсгӕйӕ чысыл у, уӕддӕр йӕ бон у тыхджын зынгсирвӕзтимӕ тох кӕнын. Ахады раст 200 метры дӕрддзӕгыл. Мупр робот. Робот тых кӕны химион мигъыл. Зынгхуыссынгӕнӕн донцъирӕн дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Фӕлӕ техникӕ ӕппӕты нырыккондӕр куы уа, уӕддӕр сӕйрагдӕр сты адӕм. Ацы дӕсныйад чи равзары йӕхицӕн, уыдон фыццаджыдӕр се стырдӕр хӕсыл нымайынц адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын, алкӕддӕр равдисынц сӕ лӕгдзинад ӕмӕ хъару. Ирвӕзынгӕнджытӕ кӕд хъайтартӕ сты, уӕд дзурынмӕ та тынг ӕфсӕрмы кӕнынц. Се хсардзинад ӕмӕ уды фидардзинады руаджы сӕхиуыл хъуыды дӕр нӕ акӕнынц, афтӕмӕй атындзынц стыр бӕллӕх иуварс кӕнынмӕ. Сӕ фылдӕры адӕмы фыдбылызӕй ирвӕзын кӕнын фӕндыд сабийӕ нырмӕ. Хуымӕтӕджы нӕ. Зӕгъӕм, Ӕгкацаты Руслан чысылӕй нырмӕ йӕ фыды уыдта адӕмы номыл кусгӕйӕ. Йӕхицӕн ӕндӕр куысты бынат агургӕ дӕр нӕ бакодта. Мӕ фыд бирӕ сфӕкста ацы куысты. Уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр схӕлӕг дӕн, адӕмӕн куыд ӕххуыс кодта. Емӕ гыццыл сывӕллон куы уыдтӕн, уӕд имӕ арӕх кодта куыстмӕ. Мӕ иу дынджыр машинӕ дӕр куы федтон, мӕ-иу куы цыдысты арт хуыссын кӕнынмӕ. Уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ мӕ фыдӕн загътон, йордӕм мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕ ахуыр фӕстӕрдӕм бацыдтӕн. Фыццаджыдӕр адӕймаг хъуамӕ йӕ куыст уарза, цӕмӕ цӕуы хъуамӕ ӕмбара. Лӕгӕн лӕгдзинад ӕмӕ сыгъдӕг цӕсгом се ппӕт фыццаг у адӕймаг. Еумӕ сӕ раттын мӕ гӕсгӕ ницы и, нӕ куыстой у, хъуамӕ адӕм байрвӕзын кӕнӕм. Дарддӕр адӕймагы ирвӕзын куы нӕ хъӕуа, никӕмӕн дзы тас ис, уӕд адӕмӕн сӕ фӕллой, сӕ бӕркад цы аззад, уыдон ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сыл дард ма фӕтых уа. Цӕгат Ирыстоны зынгхуыссынгӕнджыты службӕ равзӕрд нудӕсӕм апрелы 1865 азы. Уӕд республикӕйы байгом дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕн хайады. Куыд фӕстӕмӕ службӕ егъауӕй-егъаудӕр кодта. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ис зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн ӕвддӕс хайады, иу сӕрмагонд хайад та егъау фыдбылызтӕ иуварс кӕнынӕн. 160 азмӕ бахъахъхъӕдтой мингай царды ӕмӕ ахуыссын кодтой дӕсгай зынгсирвӕзты. Уыцы гъдау кад ӕмӕ радӕй ӕххӕст кӕнынц ныр дӕр Уӕрӕсейы ирвӕзынгӕнджыты службӕйы сконды уӕвгӕйӕ. Сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц фыдбылыз ма руадзын ӕмӕ адӕймаджы фарсмӕ йӕ тыхсты сахат балӕууын. Уазиты Зӕлинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Хуыбиаты Хъазбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.